Chairman wa disiturikiti ya Ntungamo, Sam Mucunguzi Rwakigoba Ssalongo n'omuhwezi wa rdc, Rosemary Atwire nibo batongwize omurimo gw'okukora oruguuto rwa Rwamabondo okuza Nyakizinga omuri Nyamunuuka Town Council, Ntungamo District. Orwo oruguuto niturweta Rwamabondo Nyakazinga Road rwine kilometres 13 n'obucweka bubiri nikwo ruraakorwe. Twaheza kukiteera ahansi ahabw'okuba tumanyiriire kureeba emotoka ezi ezirikugyendera ahansi. Hati eri izooba ningira ngu mwareeba emotoka eturi omu maisho gaitu titumanyiire kugireeba. Mbwenu ningira ngu ahabw'ogu omukoro owaatutayayira eri izooba, mureke tumwakiire bantumwe abanyarukoni. Ka maramu bagire bata kwonka haine ahu ndebire maramu haihi. Bwana Inginiya, maramu eyaitu eri haihi tiy'okwiha hare. Mbwenu ku iwe ogambire sipoti ya kilometres itaano, itwe tuhe mushanju ahabw'okuba maramu yaitu eri nkahi? Tukwe emyanya egyo emibi hati ku orikuruga aha waahika kuriya n'orubingo Kikonje, waaruga Kikonje ai bambe ai bambe hariya tihakurabwa aha kwonka hariho maramu. Kandi nungi y'otubaare. Nintwara omugisa ogu kw'okururonkinga ku batandika okurushara kuruga hati n'ahi rurahwere, ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Sam Mucunguzi naagira ngu oruguuto oru niruza kuhwera abarikurukoresa okutambuza gye eby'emishuuburo yaabo okukira munonga omu bwire obu obw'ebiro bikuru bya Nohiri. Karakita eri nkahi? N'eyaanyu. Ebiro ebi byona niinyenda omu Krisimaasi mugyerye gye Krisimaasi. Karakita eri aha kandi ebakorere emirimo yaanyu yoona egiheze. Eki turikubashaba abantu ba Kibasi, omuhanda ogu gwaba nigukorwa n'omuhanda gwanyu, mureebe ngu mwagureeberera, ebirikwenda kukorwa ebi baraagambe bigire bita? Kandi ku guramare kuhwa nituzagaruka aha tukonfaminge naimwe ngu ebi baabagambira eriizooba Nikwo ebikozirwe, mwabisiima, reero tubone kwikiriza ba inginiya na n'ekyoma bakakiiha kunu. Omuhwezi wa rdc ahabwa Ntungamo, Rosemary Atuhaire ashabire abatuura okuhagira n'okuteerera Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akaruuru okwezi okurikwija ahabw'ebirungi ebi akoreire Uganda. Aturinzire yakunda Uganda mbwenu bantu mwe. Munywani w'omuntu ambeeraho n'ahu atagizire ki? Kandi abantu nga mwe mukimanye ngu purezidenti ogu ou murikureeba na maama nibazaarwa aha ntungamo. Tubange tubeyangire tubakunde tukore ki? Mbwenu iwe okayanga omwana we ou ozaire? Oruguuto oru rwine oburaingwa bwa kilometres 13 kandi nirwija kumaraho miriyoni 95 kandi nirugaita Rwamabondo Town Council Aha gomborora ya Kibatsi n'egomborora ya Bwongyera mpaka Nyakizinga omuri Nyamunuuka Town Council. Gashakwa Elias Rutugusa.